Na, Boracay. Bring me hanger. Hanger. Sa ini, samot daw tinuod ini. Hanger. Uy, Silya, Hanger. okay. Oh. Dog na si Junay. Bring me. Bring- Bring me. Bring me. Bring me. Silig na tukog. Silig na tukog. Asa na dong? Silig na tukog. Dira, idira. Silig na Sira. tukog. Silya. Bring me. Bring me. Bring me. Motor. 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 Si Junay. Bring me. Bring me. Bring me. Stuffed toy. Stuffed toy. Stuffed toy. Hawa. Stuffed toy. Hawa. Kay kuno. Stuffed toy. Silya, Silya. bantay. Wa man ka naminaw diri. Bring me. Bring me. Bring me. Relo. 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 Duy. Relo. Ay, Madari. iyayak akuan. Duy, araya buhing dugo, ti. Araya buhing Iyayak dugo. apel. Si Ambos. Wala. Sige, kugo ko. Si Ambos. Pindiyahan. Bring me. Bring me. Bring me. Kabo. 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 Dira. Junay. Juning. Bring me. Bring me. Bring me. Bring me. Balde. Balde. Dira. Wala madagan ko na baldi, Brad. Kaya Junay. ganun mga sa bigaan. Bring me. Bring me. Bring me. Pultahan. Pultahan. Puntahan na nga. Puntahan. Puntahan. Aro. Wala. Brad, ya buhing dugo, Brad. Claro. Si Nelven. Nelven. Bring me. Bring me. Bring me. Sapatos. Sapatos. Dira. Dira. Ikaw sapatos. Ikaw sapatos. Pakaw, Jun. Kasapatos pa. Junay. Bring me. Bring me. Bring me. Toothbrush. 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 Celia. Bring me. Bring me. Barberan. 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 Madagan. Joning. Sunay ka na. Juday. Bring me. Bring me. Bring me. Bring me. Washing machine. Na. Apa? Hindi ako. Washing Hindi machine. ako. Katindog ako. Duy, higaindog na. Junay. Bring me. Bring me. Sa gate. Sa gate. Ginit club! Sa gate. Buhing
Dahon. Dahon. Dahan! Si Kuan. Pili na, si Kuya Romel bilang sa gawas. Si Junay. Bring me. Bring me kung salad. Bring me. Bring me. Duyan. Duyan. Di ako nga, di adit. Klaro mo. Bring me. Bring me. Helmet. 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 Tanawa. Helmet. Tanawa mo sa apay ako. Dali. Karagan. Dali. Dali. Brad, yaulihan! Brad, Nelvin. yaulihan! Dali. Kuno, dali. Nelvin. Bring me. Tukay. Abog na yung ido. Bring me. Ido. Si. Ido. Sige. Tablahan ka mo. Puro yung mga ido. Gado. Sino? Tag-50? Out. Tablahan ka mo. Tag-isa. 100. Ido, Brad. Tag-50. Ito yung kanan. Oo. Ido puti ug itom. Brad, tunga. Bring me. Bring me. Bring me. Bato. Bato. Ay, ikaw si Anjon. Junay. Bring me. Bring me. Bring me. Caldero. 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 Si Juning. Ikaw na kagyapon, Sil. Aday, ginoo ko. Hain sa inimuha ng kaldero. Kutsa ko, gawas. Pero parang nga to dirty kitchen. Oh. Ay, klaro. Bring me. Bring me. Gunting. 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 Cecil. Si Cecil. Sige, kurang si Brad. Bring me. Bring me. Coins. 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 Iso, siguro yung coins ko sang ano. Muna, nakakuha ko nga ni Sari bukas, Brad. Oh, sige, Brad. Degay ko, Wens. Kanapat ko sa triangle. Sing-sing. Hatag ko. Bad. Sige, Brad. Cecil. Bring me. Bring me. Bring me. Hindi mo sige gabi, anak ba? Bali na t-shirt. Bali na t-shirt. Bali na t-shirt! Bali na t-shirt. Lungan gihapon. Be, bali. Suota lang! Bali na t-shirt. Bali na suota ba? Dali! Bali na t-shirt. Si Jun na. Wa, Pa- nagpupungkam. Papa daw si Papa. Si Papa. Go ko no papa. Go papa. Halaw sa anak. Sino? Ibalik Ako mo, nang. John. Ako nang. Ay, oo. Junay. Bring me. Bring me. Bring me. Bring me. Ipadag-adagan ako nang. Ano yan? Ano yan? Pagto na manok. Pagto na manok. Bring me. Bring me. Plastic na lamesa. Plastic na lamesa.
Aliyok si Bradex. Oo. Iyan sa tatan. Junay. Bring me, Ayaw nga ni ka na kay... bring me Uy, pa. itlog ng manok. Itlog ng manok. Ha? Francelia. Cecil. Bring me manok. Manok. Manok! Manok. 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 200 ang manok. 200 ang manok. Jesus. Daya ka, Bradex. Sa 200. Nelben. Si Nelben. Bring me. Taklob ng kaldero. Taklob ng kaldero. Si Junay. Kain manguha. Dili lagi nagpagod na og gaon kay bahat na magsakit ang tummy. Sige ka. Gabiin na. Kain manguha. Hindi lagi na ito kaldero gaya na. Nilat, ani Celia. Oh. Bring me. Christmas ball. Joy, Christmas ball. Christmas ball. Dagan-dagan iyan sa likod mo. Cecilia. Kidagan pa sila. Kidagan. Saan? Sandigan. Bring me. Kausod ng bahay, kamayo guide ngaon. Bring me. Cortina. Na, pareha doon siyaan. Cortina. Cortina. Celia. Bring me. Unlan. Jesus. Wala. Lak lagi no. Ba't ko nahihiyan na? Lak lagi ang portilog. Nelvin. Saan? Ikaw? Ano eh? Tatalo yan. Higdaan. Bring me. Christmas tree. Celia. Bring me. Foam sa kama. Foam sa kama. Dili kita makasud. Dili kita makasud. Kaya lanan. Tay. Foam nila. Nelvin. Hindi mga isa. Kaya lak. Yalak. Nelvin. Oh, yalak. Lakan lovely. Hain sa iyan. Ano, salamat Salamat sa Ginoo. Yani. Bring me. Apil sa handa na. Bring me. Sintas. Hindi sintas. Sintas. De. Blahan ka mo. Sisilog si Nelvin. Ay, sisilog si Junay. Sino nang? Sisilog si Junay. Tabla kita, Brad. Oo nga, Mads. Sige. Kadunguding ako perso sa padungog. Ihap na ay kita, ihap. Bring me. Kang koan. 131. Kang sisel. Ano aron silkan mo?
Kuante, toothbrush, silhig. Toothbrush. Pagari aron lovely. Stop toys, Christmas ball, o Silhig. ining Christmas tree, Stop. coins, itlog. Coin. Kuno yung mga aron te. Christmas tree. Og ano pa? Ano? Tooth. Ay, kurtina ka dito, curtain. Tapos gunting. Sila. Curtain. Gunting. Ang kan mo sel curtain, gunting, Christmas tree, coins, stuffed toys, silhig, toothbrush, o Christmas balls. Oh, te, amo yan, te. Was. Manok. Helmet, punlan, pum. Rilo. Manok na 200. Danda. Oh, kurtahan. Kurtahan. Kuno mo rin to? Manok, 200. Uno pa aron din. Relo, Kanil binte, rilo. manok, Kurtahan. pilo, Helmet. Manok. Ido, isa kami. Tunga, ido. Ido kuno te. Tapos, pum. Unlan. oh, Ang sintas ka rin, Brad. Tunga kita, Brad. Aro tayo sa mga ako, te, sintas. Tunga kami ni Junay. oh, oh. Nang. Turo to. Kita ka. So, ikang ko anel din, manok, relo, Ido. onlan, pultahan, ido, foam, helmet. Oo, te, amo yung kanaan. Tama. Nan. Basa mo ito. Sanjunay, Ulan. Ido. Ang ikaduha mo to. Sanjunay, Sige, isa-isa. Usog. Sige, tiyam na. ido, Hanger. danda, ido, half, 50, sintas, half, Oh. 50. Sunod. Hanger. Hanger, Motor. motor, Tabo. sabo, Balde. sabo, Wala siya ko. City ka na to. balde. Ano pa? Sapatos. No. Barber. Barbershop. Bato, doyan, washing, Teka lang. kaldero, taklob, Osa, te. Ang picture ko dahil ko, te. ano pa? Manok. Kita, dito mag-picture. Herbert. Moray ni John kan mo, kuan, ido, sintas, hanger, motor, sabo, balde, sapatos, barber, bato, doyan, washing, kaldero, taklob. City ka na. Balin. T-shirt. Plastic tape. Ha? Balin na t-shirt. Plastic. Taklob. Kaldero. Ianda. Kanglil bin, Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ayawan, Usad. Basta dali lang. 1, 2, 17. 3, 4, 5, Unsa? 6, Dili 7, ko sa 8, usap. 9, Dili ba? Ang kuhaan niya, dali lang na usap to. Dali lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
14. 14 ang lista ko, John. 17 ini nang apil na siya ng sintas o kang silyo Manilben. Oo. Tanaw na. Hanger mo da kabo. Ono? Hanger ono? Motor kabo. Aron? Hanger motor kabo aron. Oh, balde, sapatos. Balde. Oh. Aron? Oo, balde, sapatos, barber, bato, doyan, washing, kaldero, taklob, table, bali. Bali na t-shirt. Gate, Gate. dahon, Mm. 1-6 lang. 50-50 sa itong kuan. oo. Oh, pero 17 yan kaano ano? Oh, ito yung asinda ko. Amo yan ang Ronel Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, tama sa iyan, Ben. Tama yan kan mo, Ben. Okay ra yan. Ano? oo nang Hala. Ano? Huwasan ka mo kadali? huwasan, taghuwasan. Ha? Kuan kay diyan, kung ay-doble ra yan na huwas. Huwas din yan ang kagutom. Paningot sila na. Paningot. Warm upan, good. Warm upan baya ko Silya. Hala, panigkuanda na ay kamang. 50. Panihapon. Mag-picture na kami ng kasman hapon. Oh, huwasan ko gidagaw dyan. Huwasan kan mo ko. Tagaktak ang singot. Huwasan. Gani. Sa kay yaka paboray kay panglipat mo idi nga sa tapad ko. Mo gani. Agsa ko magbalhin-balhin. Pero si Manoy mo gadi kasi ngitay gihapon. Baya ka kasingitay si Bradex. 200 manok. Ha? Kakat pa ako. Dali lang, dali. Pero apay banganan. Iklaw. Sa mga ating picture nila. Wala ka dito sila picture. Nang Oh, nag-picture kami tapos kuwara mo yung isa kami. oh. Hindi ka mo matugang ng ano. Mag-selfie daw sa tatanan. Ano nang? Mag-selfie tatanan. Gani, Kung saan mag-selfie man tatanan. mag-selfie? Wala sa sila Richard. Nak, naka-join ba ka na? Ikaw na lang, John. Paki-selfie palihog, John. Doon, natawagon ko. Iding ka nakabisa ako. Mag-click pala po mo. Palihog selfie, John. Hindi na lang. Naka-selfie. Ulat sa. Adoy. Aw, ang smile. Ay ko. Selfie. Tawagan sila na. Kari adir. Kari anak diri na. Mag-selfie ka. Na si Malma. Na, kami nang. Ha? 1, 2, O, diri na. Mag-selfie sila. 1, 2, 3. Nice. Doon na, tawagon ko itong duha.
Ling. So, na si Kuya Tim. Oh, dandan. Ling. Ay, doon na lang kita. Direk. Come here. 1 minute selfie. 1 minute. Dali na. Aron na nang. Dali Dali na kayo Kay sweating. Jordan. Balik. Balik mo dong. What's the time? Okay, let's make some. 30 seconds. Jordan, Come here. closer. For Albert, right? Okay. Yeah, closer. Closer. Jordan, closer. Jordan. Tanaw. Okay, 1, 2, 3. Again. 1, 2, 3. Uno ini baliktad. Way klaro. Donda, yung apida. Donda. Huh? Yan. What? Oh. Countdown. Oh, Good night. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yay! Yay! Happy New Year! Ang baka ni. Hindi na mo ang naula. Ha? What's that noise? Smile daw, smile. Hoy, ang tropa. Gatusing si Kuya Tim. Pinulok mo ako sa dito sa likod. Huh? Oh. Yay. Yay! Hindi, gamitan na That's ng it, no more iPhone. 2023. Oh, hello. Is that Happy lovely? New Year. Good day, lovely. Now we Can have you to. hear me? Now at work, I have to remember to write 24. Yeah. I don't just remember to write 23. Uno ini. Still have inside out shirt. Oh, inside out shirt. Yeah. Abay kita mag-selfie. Nagpakaulaw. The winner. It's not 12 Huh? there. It's 12 here. Yeah. It's only 10 there. Nangaray ko na itlog ni Celia. Ha? Itlog ni Celia. Itlog. Lagit nga. Itlog. Itlog mo noy. Orange. aron pa itlog. Meron, orange. Itlog. Happy New Year. Ay, Dong. Happy New Year, Dong. Happy New Year. Happy New Year. Da, grabe handa nila nak, oh. Hmm? Gani. Hala, sige. Pagkaon na sa madila. Purple yak nang. Gani. Asa siya ni. Ling. Dami, good kasi.